Kan pa le pawl nih thawngthan rak chim ah hin vancung pennak ti cu an rak chim lengmang nain hrinthan timi biafang hi zeitik hmanh ah an rak chim bal lo. Cunakin an chim deuhmi cu Mathai dal nganak tlangcung cawnpiaknak khi ṭhia nih oih an ban hrawl ah an hman ka khuaruahhar taktak. Atutan Indianapolis i Mathai chim caan si lo caah si. Khoika kan vahnak ai ton sual siah cun rak zoh te law Mathai dal nganak hi Laimi nih kan fial lo taktakmi kan uar taktak i ningcang lo taktak i kan kalpimi cacang lakah cacang minthang cu Mathai dal nga tlangcung cawnpiaknak khi si. A lung a thiangmi cu mi lunglawm mi an si dah vancung pennak an co lai an ti lungthian an i zuam. Mi le mi lakar ah remdaihnak a sermi hna cu mi lunglawm mi an va si dah vawlei cu ro ah an co lai nan ti. Mi le mi lakar i remtu si kha nan i zuam. Pathian minung hna zeitik hmanh ah tlangcung cawnpiaknak hi Jesuh cawnpiaknak vialte khi pennak chung i kan luh khawhnak hnga ding ca si loin pennak chung luh khawhnak hnga ding caah minung nih kan i zuamnak in kan co khawh lai lonak tu hi Jesuh nih a langhter deuhmi a si. Khuaruahhar taktak kan pale nih hin pennak an rak chim. Vancung pennak an rak chim i Mathai dal nganak an rak zoh i hi John dal thumnak hrinṭhannak kong hi zeitik hmanh ah an rak hmuh lomi hi khuaruahhar taktak a si.